favór, haree se bele aselera prosesu be fó pasaporte ba timoroan sira ne'ebé iha direitu. Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi Ami ko'alia barak buat ida ke ha'u ko'alia liuliu ho prezidente, mak ne'e favór, haree se bele aselera prosesu be fó pasaporte ba timoroan sira ne'ebé iha direitu. Tanba demora tebes. I prezidente mós hatete, Portugal agora arraska buka traballadór. Portugal mós agora traballadór la iha. Entaun, sira sei haree mós ba timoroan sira, em vez de bá servisu iha Irlanda ka Inglaterra, bele servisu iha Portugal. Mas, klaru, Inglaterra selu boot liu. Mas iha Portugal, klima di'ak liu. I bele mós servisu iha Portugal. Vensimentu di'ak, kompara ho Timor, di'ak, kondisaun di'ak. Portantu, aleinde ha'u husu para aselera prosesu nasionalidade, pasaporte, sira mós haree oinsá sei halo akordu bilaterál ho Timor para Portugal simu traballadór timorense iha Portugal. Para que konkorda, no? Sin, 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 konkorda. Bainhira maka ita. Mas, hanesan Portugal, hanesan Timor, prezidente bele rekomenda de'it. Mas nia hatete, iha Portugal, governu preparadu tiha ona, iha desizaun tiha ona atu simu traballadór. Agora falta de'it sira halo enkuadramentu legál. Di'ak, ba situasaun ida-ne'e ligadu ho ita-nia joven sira ne'ebé maka triste atu bá ne'e, karik ho ida-ne'e bele konvense ona ita-nia. Oh, não, ne'e hanesan tempu uitoan de'it sira trata ne'e. Portantu, akordu polítiku iha ona, desizaun iha ona. Agora hein de'it para depois prosesu burokrátiku, buat sira-ne'e la'o. Sin, prezidente, servisu iha Portugal uza pasaporte Timor ka pasaporte Uza Portugal? Pasaporte Timor. Akordu ne'e para bele uza pasaporte Timor. Ita-nia mensajen. Aleinde sira be iha direitu pasaporte portugés, kontinua iha direitu ida-ne'e.